Langai nba ngwipyaw yang zai ngi baja, tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC muna gyit hkam magam dap kaw na, shapoi ya nga ai KBC nsen muna online TV news lamang kaw na hkap tau la ga ai law. Ya ten kaw na, 2023 ning, September shata 25 ya kaw na, 29 ya laman, lu la da ai shiga ni hpe, ngai Shadang Sawlang Yawbawng hku na, shalai ya wa na re. Ginwang shiga ni hpe shalai ya wa na re. Kyengdung ginwang shiga, shi lang na Kyengdung ginwang buga ramma hpa-awn ni a sharin hpawng shiga hpe Nawring kaw na ginlen ya na re. Kyengdung ginwang ramma komiti kaw na woi awn ai hte, 2023 ning September 25 kaw na 27 du hkra, Kyengdung ginwang Mungphyep buga hta angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Buga hpung kata nga ramma ni hpe woi awn ai lam hta grau masan sa wa lu na matu, yaw shada let galaw byin ai sharin hpawng rai nna, buga ramma hpaw ni hte komiti malawm ni maroi 25 tup sa du sharin hkam la ai lam chye lu ga ai. Ningbaw ningla ni hta nga ra ai atsam ningja ngu ai ga baw hte Rev. Sumlut Kumsan Awng, Kunhting kaja ngu ai ga baw hpe Rev. Sumlut Tu Ja, Nang hpam koi kam ra ai ngu ai ga baw hte Rev. Ndaw Hkun Seng ni kaw na sharin ginlen ya wa sai lam hpe Kyengdung muna hpaw-awn shiga jaw ai kaw na chye lu ga ai. Mungmau ginwang shiga, Magaza sut ningmu jahpaw, sharin bawngban hpawng shiga hpe Nsen Seng Nan kaw na shalai ya na re. Mungmau ginwang sut dap kawn, woi awn galaw sa ai sut ningmu jahpaw sharin hpawng hpe, Magaza ginwang rung hta 2023 ning September 27 kaw na 29 ya laman galaw lu sai. Ndai sharin hpawng hta buga hkrun kaw na sut sin ni, bawngring hpaw-awn ni hte CBE sut tam ni marai 36 tup sa du sharin hkam la lu sai re. Hkunggying ai kambau bungli hte nga mu nga mai lam ngu ai ga baw hpe Sara Hpau Yam Tu Htang kaw na sharin ginlen ya ai hte, Sara Maran Hkun Awng kaw na tatut woi bawngban galaw ai lam chye lu ga ai. Ndai sut ningmu sharin bawngban hpawng de seng nna, Sara Nu Mwi Hpu Hkawn Ja tsun dan ai hta. Hte buga ginwang kaw i sut shang, hte jahpan ni hpe yu dat ai shaloi, dai shawoi na hta nga yang grai yawm mat wa ai lam ni hpe mu mada lu ai. Dai hpe anhte bai bawngban mat wa ai shaloi gaw, buga hpung kata na dinghku shagu kaw e shang gumhpraw ni shang ai lam yawm mat wa ai majaw, de hpe mu mada majaw, ndai hpe ningmu jahpaw ai sharin hpawng hpe e, ladat ni hpe e bai buga shagu de shaga na bai woi awn galaw ai lam rai nga. Ndai sharin hpawng hpe shaning shagu ding yang galaw nga ai rai nna, du na ra ai aten ni hta grau hkak ai ladat ni hte galaw sa wa na masing nga ai hpe mung matut chye lu ga ai. Mungmau ginwang Safe Migration Worker sharin hpawng shiga hpe Sum Myet Awng kaw na ginlen ya na re. Mungmau ginwang ramma komiti hte karum hpung ni kaw na woi awn let, 2023 ning September 28 kaw na 30 ya laman Muse buga Manmau Hpungdaw lawk hta galaw sa wa sai re lam chye lu ga ai. Sharin hpawng hta Mungmau ginwang buga 23 nga ai hta na, buga 21 kaw na ramma hpaw-awn ni n hprai sha sa du sharin hkam la sai rai nna, sharin hpawng yaw shada lam hpe Mungmau ginwang muna hpaw-awn Sara Galau Htang Ting kaw na ning nga tsun ai. Yaw shada lam gaw shinggan hkan e bungli galaw hkawm ai ramma ni bu htawt hkawm ai ndai, Ashui Pyawng Luk Ta ngu saga le i, dai ni, shinggan de bungli galaw hkawm ai ramma ni hpe, chye da ging, chye da mai ai sadi ra, sawng yan, shawng yan ni hpe a chye lu na matu hpaw-awn ni hpe training jaw rai nna, hpaw-awn ni hku na tinang buga de bai wa tsun dan wa hpyen dan ai na, ramma ni hpe woi lakawn na matu re. Waimaw ginwang shiga, Waimaw ginwang media sharin hpawng shiga hpe Munraw kaw na tsun dan ya na re. Lahkawng lang na media visit sharin hpawng hpe, 2023 ning September 25 hte 26 ya laman WBA Hall hta galaw la lu ai lam chye lu ga ai. Sharin hpawng hta buga 43 na ramma marai 29 tup sa du sharin la lu sai hte, madung tawn sharin ya ai ginhpang ni gaw, mobile photography hpe Sara Hpau Je Nan Awng hte, videography hpe shara adan marip kaw na sharin ginlen ya ai lam hpe matut chye lu ga ai. Sharin hpawng a yaw shada lam gaw, prat masa hta hkan nna, IT media ladat ni hpe chye shangun mayu ai lam re ai hpe, WBA muna hpaw awn Sara Galau Kyang Nu kaw na chye lu ga ai. Myitkyina ginwang shiga, MKBA Gwa La Gawdin final shingjawng shiga hpe, Maru Seng Myu Ring kaw na shalai ya na re. Masum lang na MKBA Kawa La Gawdin lamang hpe, 2023 ning September 7 kaw nna 29 ya laman simsa Gawdin ba hta galaw la lu sai re. Ndai Gawdin lamang hta buga 10 shang lawm nna, 30 ning lahta na kawa la ni shingjawng ai lam chye lu ga ai. MKBA Kawa La Gawdin a yaw shada lam gaw, anhte kawa la ni hkamja zalet ai kawa, bawlung kasup ai hte anhte myit masa ni san seng wa nna, masha law law hte chye kanawn wa ni rai na hpe, anhte yaw shada let galaw lam rai nga ai. Ndai lamang galaw byin ai hkam sha lam hte mahkrum tup nga yang, ndai gaw anhte masum lang ngu na kawa la ni a lungseng gang kashun poi rai sai, shawng de ndai byin wa lam gaw, Myitkyina ginwang kata kaw nga nga kawa la ni hpyi shawn wa majaw, shanhte shawa la ni grai myit rawt ai hte, Gawdin kasup na hpe, ginwang kaw na woi awn kasup na hpe ra sharawng nna hpyi shawn wa majaw, anhte ginwang la kawmti ni byin hkra galaw wa lam rai sai. Shawa kasha ni yawng shang lawm majaw mung grai kabu. Tu na shaning hkan hta mung ya, dai ni na hta n yawm ai grau hkrak ai hku, anhte lungseng ninggang hte, ya na uhpawng 10 re hta grau shang lawm hkra, laga ya dai ning myu rap sha lawm mat ai, laga rap ni n lawm mat ai, laga rap ni mung yawng grau shang lawm hkra, anhte yawng hpe zunlum na bai galaw sa wa na masing nga ai. Final hta du lung wa ai buga ni gaw, Ziun hte Bethela buga ni rai nna, Ziun buga hpung ni ninggam hpe lu la wa sai re. Ndai Gawdin shingjawng poi a yaw shada lam hte mahkrum matup lu la ai lam ni hpe san htai galaw da ga ai. Ndai Gawdin lam gaw, maning mung anhte gaw, kanoi ndai final hta anhte maning mung shang lu ai re. Rai timung, maning mung lu na ngu na maning gaw bai n lu mat wa, rai timung, dai ning gaw hpa wa rai rai, shawng nna, awksu poi kaw na kasup wa, ten hta kaw na anhte Ziun buga kawa la, bawlung ninghkring ni gaw, boi langai hpe ma n sum ai sha, dai ni du hkra, final du hkra lu galaw ai rai timung, ndai magam bungli seng na gaw, Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai, piti ma grai byin ai, myen hku nga piti mung grai hpyin ai, dai majaw ya dai ni mung anhte ndai hku na ya, jawm shagu sa wa ai lam hpe gaw, grai myit hta grai kabu ai, ngu na nanhte yawng hpe tsun dan mayu hku sai. Anhte ndai Gawdin hte seng na gaw, anhte buga kaw mung, ndai sport committee ngu hpe mung ya dai ni, ndai ning a kasup sa wa ai hte seng na, grai kaja ai, htaning hpang ni hkan gaw, anhte sport committee hpe hpaw nna, anhte ndai Gawdin hpe kawa la ni, grau nna ndai hkamja zalet ai kawa la ni ngu ai ga baw hte grau nna shagu sa wa na, ngu na mung e jaw na masut lu ai. Mahkrum matup gaw, teamwork ni anhte myit hkrum ai hte atsawm rai na rau, hpawng de na ginsup ai, myit hkrum ai lam rai yang gaw, atsawm sha awng dang nang lu lam re ai. Rai timung, anhte hkyen lajang ai gaw ning ra ai lam rai yang gaw, dai gaw ning ra ai lam, dai ni gaw nga na re ai. Rai timung, anhte san seng ai hte maren, grau nang anhte kawa la ni san seng ai hte, atsawm sha lu kasup na, dai gaw yaw shada lam rai nga, anhte Hkristan kawa la ni kasi tai u ga ngu na, dai gaw anhte na yaw shada lam nambat langai tai rai nga. Htaning gaw anhte kawa la ni lami tau hkrau, jau kaw na hkyen, ndai asak, dai ning gaw anhte lami yu shaloi, asak kaba ai mi ma shalawm let ai shaloi gaw, nang gaw gajan na tatut shingjawng ai shaloi gaw, maga mi de na shingjawng ai ni gaw, shanhte asak kaje law mat ai. Shaloi gaw, anhte hte shingjawng ai shaloi, anhte asak kaba ai ni hte n dang ai, shaloi gaw, hpang shaning rai shaloi gaw, 30 ning nga le, 30 ning, 35 lu, ndai 30 ning grup yin na, kawa la ni hpe kasup yang hte, anhte gaw dang na matu gaw na de hta n-gun rawng ai. Dai majaw tau hkrau hkyen lajang ai lam gaw ra na re ngu. Chyeju kaba sai sa. Shiga ni hpe shalai ya ngut sai. KBC Ginjaw Rung, magam dap, ginwang, buga ni a shamu shamawt nga ai, laklai ai lamang ni hpe online TV shiga hku na matut shapoi ya nga ga ai. KBC nsen mu na online TV news lamang hpe hpaji jaw mayu ai lam nga rai yang, page chat box hte phone ni hta ading tawk hpaji jaw la mai ga ai. Grai chyeju kaba, yawng hpe grai chyeju kaba sai.